फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो काल का जो हरकत किया है उसे देख के मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और मैं बिल्कुल उसको निंदा करता हूँ। ये आपका करने का जो काल का जो एक्टिविटी है वो देख के हमको बड़ा दुख लगा। गांधी मार्केट पर अचानक से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने वेजिटेबल वेंडर्स पर छापा मारी। कोई भी इसका चेतावनी नहीं दिया गया। अचानक से ऐसे आकर उनसे उनकी सब्जी, उनकी रोजमर्रा उनकी कमाई छीनना बेहद नाइंसाफी उनका ये। Kadom kerbing laurat nilimen mukut kramsa nilining thilo na tum kadok avista me punang kusi edum kadok avista me chini lo tribal asomate inglong asu atum anke edum inglong pet kilong ason ansam edum risi edum thoiwan si edum hithi along sami to jordunji lapen ke nona mat ke thangna ta kisung sitame avela edum to jordun long mon same nali to matha tha komane forest pen official forest tum bangko edum lahai kachu jorason ansame nangpon pilapo alang itum lahage forest hormu lahage forest pen kilong hormu ko lahage jorong lepu nangpu unjima non mat ke nangpu bang velang la pende nangpu un e bon same arunachal pradesh alo abirta non hejong abirta lo ada bang ko pilo choma thake forest official atum alang tum bangsi lahai inglong pen kachu jor ahan anstame pon pila lahage illegal lahage jorong lepu si kaning jeteka amar si hadak hangjo hanghai si dokoklo rasi bang so video long litum che thanam dang ithini Bangsolam ke klang lage Itanagar Arunachal long harak local atum matela tribal rong asor alang litum si inglong pen kilong han an seme chujorlo nane hantu dungkek mehek alang litum thengpi ke the pen kilong ason nang ke jorje e jona don pen kilong arong pen se alang litum ridam si alang litum chujorlo la pen la baba thek ke the arong pen se alang litum ridam si alang litum chujorlo bon same forest atum wangsi matela forest official atum alang itum wangsi alang itum hormon same kon pilap alang itum ningje tekang lo je chong le alang itum advance pen ki pachini make kusitame ave alang itum direct banglo alang itum kon pilap hada kidam lage nane magistrate itum stamedo raikom sai ki mate police atum stamedo la pende forest guard atum stamedo kusibu lasi hadak arunachal along penang anarat tumangke hangjo hanghailo la pende a video same viral delo Napen kahadang munitum si tanpri lo labang soalam. Alang itu marju pon lo lahai inglong pen kelong ahan ke jor illegal ma. Lahai inglong pen kacu jor ahan illegal ma pusin. Jepon lo penan tu. Lapen ke forest official atum lason ke claim ji a right doma. Bangso answer mate bangso ake thak jong si ritum chining tung protang te ritum Forest Act 2006 aputhak ritum chinina kokpo. Bangso a ek amen mate bangso aron amen lake Forest Rights Act Scheduled Tribes and Other Traditional Forest Dwellers Pusitapu Bangso aron lake inglong aso mate habirajo kedo amunit atuma phan kipia rights Tribal atum lapente hakupen inglong pen kereng atum aphan kipia rights Tribal aso atum inglong pen kenang ji ason mate itum kereng ji iphan itum kenang ji ason minor forest produce mate thiek pen MFP pusipupo Example endam nang mate itum pangbadam nang nane kaipo pene dowaya bab mate inglong ben kilong a thesere nane pijo alang habit ahan an punon lahai ke iritum MFP pusipupo laben ke labang so ek along sitame ke tok doje iritum long pen lahai son kiri pod iritum jojor long sitame non kimang humi me alama ke la son lo hadak Arunachal along matela Itanagar along forest official forest atum bangsi lahai ke jorlong le pusi pon pilap lahai ke jor lagi illegal pusi alang itum puko bangso a video bang ke viral dead lo a video samen al tum lang konik tha फॉरेस्ट का बोल के सामान को पूरा उठा के ले जा रहा है पुलिस लोग देखो तो पुलिस लोग आके पूरा सब्जी को जंगल जितना सब्जी को पूरा उठा के ले जा रहा है इतना घास तो नहीं होता है ये तो हनियर गच्ची तो इतना होता है वीडियो में भी आप लोग देख सकते हैं अभी तो हनियर का बागान भी बना रहा है ना ये तो पोटो सब्जी तो गच्ची जो आदमी सेम लेवल होता है ना उसको हम लोग तोड़ के जमाना से काट के आया का बागान जैसे होता है यहाँ में ऐसे में बेचता है उसको भी ले गया ये मेरा ये मामी का दुकान है ऐसे वाला को ले गया ये बुरी जो देर से पुलिस मारेगा बोल के दम ये जंगल का होता बोल के उतारने दिया है ये ले जाओ बोल के ये तो ये ब्यादी सब्जी है ना जंगल का है ये भी बीमार को अटैक कराता है ये प्रेशर लो वाला को हाई कराने वाला है हम लोग उल्टा मेडिसिन वाला को हम लोग लोकल का मेडिसिन वाला को बिक्री करने वाला है बिक्री करके बच्चा को पढ़ाई लिखा हम लोग के पास नौकरी है ना कुछ भी नहीं है ऐसे करके हम लोग बच्चा को पढ़ाई लिखा करता है तो इसको भी गवर्नमेंट देखने नहीं चाहता है बोला ना
तो हम लोग क्या करके कहेगा। अभी आप लोग न्यूज को सुनने वाला लोग भी आप लोग देखिए, ये तो रियारक सब्जी तो बीमार नहीं होगा ना, ये सबको भी लेके गया, ये भी फॉरेस्ट का अंदर में आता है बोलते हैं। ये तो काने बचपन से हम लोग मामी पापा भी, हम लोग का माँ जनरेशन से हम लोग उसको खा के आए। ये देखिए सब में कोई बीमार होता है, ये डॉक्टर जो बोला ये वायरस बीमार वाला इससे ज्यादा खाओ तो आपका बीमार तो ठीक होगा, ऐसे बोला है। हम लोग डॉक्टर का बोलने वाला, हम लोग मेडिकल जाने वाला डॉक्टर ऐसे समझे। ये सब ना ये बम्बू टींगा और बम्बू लंबा वाला पैकेट, ये सब ये मरचा पैकेट, ये सब आप लोग ना ले गया है। Bangso video viral data joine PCCF mate Principal Chief Conservator of Forest. Bangso alama ge lero. PCCF polotang de forest pen akethin naya banglo isi state angkang pi kelang abang officer lo alangli. Alangli kaningje bang ke paprek dak alangli ningje pon lo je nilitoma department ben ke la son ke nitum order pilong le je. Nilitum order pilong le je inglong ben kelong ason an han penon lapene dowai arbu lahai ka doka we an stame di jorlong le punili tum ke ningje long le lapen ke wan lapnon stame ningje je ko kalang di lapen ke alang li ningje thulo madule la son claim stame la ke aron relo lage Indian aron stame karkano pusalang ni hin pen ningje pono lapen ke alang li ningje pono je alang li tum a department lake ahok pet pen simate aron ateng be alang li tum simai ken kam chi jor ponji pono bon same lum thek ponong lo alang li tum department pen malo alang tum bang chuma thake ko pilo han pon la jorlong le illegal pusipoko lab test claim nang jito license and nang jito ho lason se alang li tum kaning jite ka lasi bang solam jong sil tum langpa melo pulutang te tribal aso tum ban ko mane tum mangke matela adhe ka tum mangke ke ber thip ji aning ke hang tum stame do chini ne dalo aning alo ko pc ke mathala noi hala bang so abuli tum iniveta kali alang tum stame a group pen sidan mo dak lisa tum stame dolo laben ke forest guard tum stame dolo magistrate tum stame dolo alang tum ku pitang mathane laben de ko mar se alang tum han order pide bon stame ake the nai forest pen ake the nai bang alang li ningje kono je alang li hin pen ke lai order konong le north east india lage common lo ini tum an stame north east india long sidolo idum tribal aso tum ke common lage ini tum long ke dang ko lapen han stame turi dang ko habi long ko pearson ma ke long an stame tum ke nang sat si dokok idum lahai stame tum churi pola pen te chujor stame chujor ji theng han lang lahai ka dogawi stame tum long ben si tum ka chiki tum stame do idum lang nampa melo pulutang de tum tribal aso tum lapen de idum ke do abarim no idum ke do abarim atum stame ho pen ke kupilo ka ke stame tum ka chi song nang idum met hang along le aphan stame tum ka chi song nang itum kado kabe a rights dolo itum land rights stame tum dolo mon stame bangso ime thang along li phan stame tum ke protect ji phan stame tum arjab si tum te song nang komiti lata itip tip ni kali abatai aphong li tum itum thek ponong lo itum karbi tumalong li stame komane aking sang konani angta na muri tum ang che rider stame do laban ke tum kache song sitame tum te song nang komiti bon same tum chini pa melo je lahai kalu ka ve ke lage itum along le it pa phelang bon same tum kache song nang mage tum batai si te song nang ko laben ke bangso a incident bangso lam ben jong si tum atha dam lo protang te government official aphan si tame tum ning che thewe a de ga tum bang pilo aning hang ning si tum atha tap pu sang si do PCCF ahin ben ning je pon lo je alang li tum action and vek populo laben ke la thing pi ke the bang george dete thangala ma belo pu la son thak si hala long amarat mareng api lahai jong si george de lo mate pathi the de lo protang te thangnat ke chok chia vi pu se alang hit ben klar dak ben ning je pon laben ke forest rights act ka putak stame kado ko visame chini nang ji polo ningchelo bangso video informative lo pusi nalitum bangso puthak kupi lo ke matha nantum comment speak tha puthot kapre video long prab jin pen tum chetong thunang domai thak me kardom